Кху шеран ялх баттахь Оьрсийчохь беллачу нехан дукхалла дуьнен тӀе девллачу берийн барамца юьстича, баларш совдовла 27 ах сов процентана. Стохка и башхалла яцара 21 процент бен. Терахьаш гайтарехь дина пачхьалкхехь 720 эзар герга бер, ткъа велла 920 эзар герга стаг. Амма 16 регион ю Оьрсийчохь адамаш тӀекхиарца билгалйолуш, боху Прайм-хьостано. Церан могӀарехь ю ерриг а Къилбаседа Кавказан республикаш, Ямал-Ненцой, Тюмень, Ханты-Манси мехкаш, Оьрсийчоьнан Малхбалера республикаш Тыва, Алтай, Буряти, Якути, Чукотка а. Оьрсийчоьнан мегаполисех цхьа Москва бен яц де бераш лечу нахал терахьехь совдовлуш. Астраханера кхел листина яьлла Хасав-Юьртарчу вахархочо, 78 шо кхаьчча къано, таксист верах долу дов. Стохка гурахь Астраханерчу футболан «Звезда» клубе шина баттана хаарш шардан вахийтинчу 23 шо долчу дагестанхочо ша гӀалмакхой Комсомольски юьрта вига аьлла хилла таксисте. Талламо бахарехь, Астрахань-махках чекхйолуш, езачу аренехула боьрзучу некъа яьлла машен. Цигахь масийттаза урс тоьхна вийна дагестанхочо къано. ДӀакхоьссина дакъа эрзашна юкъа. ДӀавахана машен шен дола а ерзийна. Тоьхна набахтехь яккха 17 шо хан. Нохчийчохь зудий, майрий дӀасакъаьсташ, кхело ненас диса кхачийна хилла бер кхо шо хьалха. Амма иза а эцна махкара ведда да. Нохчийчуьра пурс доьпуш тӀаьхьакхиъна да шен кӀантаца Челябинск-махкахь вехаш хиларна. Цара цигарчу шайн коллегийн гӀоьнца схьалехна и шиъ. Беран синкхетамна чов ца хуьлуш бирзина барам. Юьхьанца дас аьттехьа а ца дуьтура кӀант нене дӀавалар. Делахь а иза кхетийна нийса муха хила деза, аьлла бовзуьйту Знак.ком интернет-хьостано Челябинскерчу пурстоьпийн хьукматан хаам. Нене дӀа а велла, Нохчийчу юхавалийна кӀант. Иштта бу Маршо радион таханлера масех хаам. Керланаш алсам довлуш ю аьтто бу тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.